Slušaj pažljivo. Ovo je brutalna istina. Bez šećera i dlake na jeziku. Ako si lako uvrijedljiv, savjetujem da scrollaš dalje. Ako nisi, dobrodošli. Život te ne pita jesi li spreman. On te udara i gleda da li ćeš ustati ili ostati na podu. Što je najinteresantnije, kad si na podu, svi trče da te dokusure dok si doljni. Na Balkanu to dobro znamo. Ovdje ti niko ništa ne poklanja. Radiš kao crnac i kopaš, i zubima i noktima da ostvariš bolje sutra. Ljubav bez poštovanja ne vrijedi ništa. Može ti reći volim te 1000 puta, ali ako te ne poštuje, to je laž obučena u šećer. I zato nemoj tražiti riječi, traži djela. Novac nije sve, ali bez novca si niko. Ljudi kažu nije u parama sve, a govore ti to oni koji nemaju. Novac ne kupuje sreću, ali kupuje slobodu, a sloboda je najveća sreća. Zdravlje i vrijeme na ovom svijetu je valuta koju trošiš, a ne znaš koliki ti je limit. Svi trčimo za glupostima i brinemo se o stvarima nad kojima nemamo kontrolu, a tijelo polako propada. I tek kad padneš u krevet, shvatiš da je zdravlje najveće bogatstvo koje si olako prokockao. Ljudi krvopije i roštilj rodbina, te cijene onoliko koliko im trebaš. Danas si im brat, sutra si im niko. Ne ljuti se, to je ljudska priroda. Zato budi svoj, radi za sebe i nikad ne moli da te vole. Niko ti nije dužan ništa. Ni roditelji, ni država, ni život. Sve što želiš, moraš se pokrenuti i sam ostvariti. Čekajući da ti neko pomogne, ostat ćeš gladan. I na kraju, život je krvav ring. Ili si borac, ili si žrtva. Ako nećeš da se boriš, neko će te iskoristiti, zgaziti i baciti. Ali ako ustaneš, stisneš zube i pokažeš zube svijetu, onda će i svijet stati i reći, ovaj je opasan, njega ne diraj. Jer zapamti, ljudi poštuju snagu, a zaboravljaju slabost. Na Balkanu samo jaki pišu istoriju.